ngaji, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ila jami'i ummati ila yaumiddin, amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan sahibul majlis, Majlis Darun Najah, akhinal kiram, Bapak Tuan Guru Haji Nizam Zahri. Kita doakan beliau Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keistiqomahan, kesehatan, dan keafiatan untuk membimbing pelungguh sami selalu istiqomah di jalan kebenaran. Untuk terus bisa dibimbing mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul-Nya, mengenal syariat-syariat-Nya, mengenal adab-adab yang ditunjukkan di dalam Al-Quran, yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, saq teajah, teadeq-adeq isiq dengan-dengan toaq pelungguh sami, para alim, para ulama, para aulia. Insyaallah di majlis ta'lim niki araqan selapuan. Yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan, dane-dane para al-mukarramun, khususnya bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah pengajian Darun Najah, semoga pelungguh sami sehat walafiat. Semoga pelungguh sami diberikan keistiqomahan dan keikhlasan. Dan Allah kuatkan pelungguh sami selalu berada di jalan keistiqomahan. Amin. Bapak-bapak yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu semua niki atas rahmat dan inayah-Nya. Perkumpulan pertemuan tiang pelungguh sami tidak menjadi hal kebetulan. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sekalin berkehendak, sekalin berkehendak, kemudian terciptalah, berjalanlah kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sejak alam semesta niki diciptakan, sampai makhluk-makhluknya beserta isinya, sampai malaikat terakhir yang cabut diri, bahwa iradah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sampun jari. Apakah Allah bisa berkehendak dua kali? Manusia lamun saniki. Mun mangkin Tuan Guru Nizam berkehendak melen A, melen B, lemaq melen C, lemaq melen B, plan bisa berubah-ubah. Allah Subhanahu wa Ta'ala wah jari selapuan niki. Tinggal pelungguh sami meyakini bahwa pertemuan kita siang ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di zaman azali. Maka syukur, alhamdulillah, nggih. Iradah dan kudrah Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan pelungguh sami di tempat-tempat terbaiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menempatkan pelungguh sami di tempat-tempat yang dicintai oleh hamba-hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditempatkan pelungguh sami menjadi penjaga, orang-orang yang menjaga agama Islam ini dari keruntuhan. Mun zaman laeq beda kualitas keimanan dengan kance zaman mangkin, nggih. Lamun zaman laeq sekediq setan, sekediq iblis. Lamun zaman mangkin selapuq taoq setan, selapuq taoq iblis. Maka alhamdulillah pelungguh sami menjadi orang-orang yang pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan termasuk dengan-dengan saq asing. Napi bukene saq asing mangkin lamun dengan pengajian, nggih. Lebih sembil lueqan isin boyaq dengan boyaq kecimol joget kance pengajian. Biase lamun pengajian mun maraq niki, wah ambun-ambun tanaq pun hadir, nggih. Ai, wah lelah, wah ane siq pegawean dunie, nggih. Aduh, alhamdulillah, astagfirullah, kalau ngaji, mah kemati, soal lagi kali seminggu, wah toaq-toaq. Coba lamun kecimol, lamun joget, araq dengan bajang hadir? Araq dengan dedare hadir? Lamun kecimol, penoq. Dengan toaq araq hadir endah? Ah, iye saq nyalaq Al-Mukarram. Toaq-toaq masih, demen masih. Al-Islamu, bada'al Islamu gharibun, basen Rasulullah. Laeq ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebarkan agama Islam niki, menyebarkan, mendakwahkan agama tauhid niki, asing siq teparan siq dengan kafir Quraisy laeq, agama ape siq jauq siq Muhammad ni? Dengan jogang ni Muhammad ni. Dengan jogang, ape siq pinaq-pinaq mari siq dengan jogang siq nape? Wa sayaudu gharibun. Dait maq leq akhir zaman, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq tulak malik saq aran Islam niki jari asing. Mangkin yaq tulak doang selapuan. Lamun dengan solah entan betangkung, bem leq ustazah unin. Padahal ie solah. Lamun araq dengan pacu lalo ngaji, lah karum saq pacu, leman juluq unin. Nggih. Dianggep asing. Lamun leq Menemeng niki jaq alhamdulillah dengan solah doang selapuan, nggih. Amin, udah solah doang selapuan. Coba leq tempat-tempat saq lain, waduh, masya Allah. Leq Menemeng niki balen ilmu, totoq majelis taklim, totoq pondok pesantren. Coba pelungguh sami jok timuq sekediq, keraning jok timuq sekediq. Dengan Bali soalnya, nggih. Napi, "Fatuba lil ghuraba," basen Rasulullah. Bahagie dengan, beruntung dengan saq asing leq akhir zaman maraq pelungguh sami niki. Qila, "Manil ghuraba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Wahai Rasulullah, mbe dengan-dengan saq asing niki? Mbe dengan-dengan saq asing, saq teparan, dengan-dengan saq jari dengan saq bahagie leq akhir zaman, yang akan mendapatkan keberuntungan leq akhir zaman? Alladzina yasluhun ma afsadan nasu min sunnati. Ie dengan-dengan saq asing niki. Alladzina yasluhun ma afsadan nasu min ummati, ay min sunnati. Dengan-dengan ciri-cirin dengan saq asing lemaq leq akhir zaman, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah dengan-dengan saq sibuk meriri. Nah, niki contoh. Pelungguh contoh. Dengan-dengan saq sibuk meriri ketika manusie sedaq ajaran Rasulullah. Dengan-dengan menyisibukan diriq ketika agama Islam niki tefitnah. Dengan-dengan saq sibukan diriq periri agama Islam niki ketika Islam niki mendapatkan cobaan yang sungguh sangat luar biasa. Mangkin haibatul Islam niki mangkin berkurang. Wibawa Islam niki mangkin berkurang. Orang-orang mangkin lebih senang dengan kemajuan teknologi daripada kemudian mempelajari agama Islam niki. Mangkin sudah mulai manusia-manusia niki napi? Mun remehan perkara-perkara syariat. Mun remehan ajaran Rasulullah. Apa niki memang tanda akhir zaman. Laguq berbahagialah, beruntunglah dengan-dengan saq pacu meriri ketika dengan-dengan sibuk sedaq ajaran Rasulullah. Maraq niki wah care. Mangkin dengan selapuq perkara halal ini jadi, perkara haram ini jadi halal. Dan terjadi pergeseran sesuatu niki mangkin semakin orang tidak memperdulikan kebenaran. Lamun sekitar 20, 30 tahun yang lalu, lamun dengan nine sugul lamun wah magrib ojok atas, apa kena ni, Ibu? Wajib teperari, teperarian. Iya dengan nggih. Lamun 30 tahun yang lalu, lamun wah dengan nine sampai magrib ise ndeqman uleq, haram anak kata jauh uleq jok balen. Harus mbah. Mun mangkin dengan nine sugul kemalem berembe, wah biase, wah zaman nu ni mangkin. Mangkin wah zaman mangkin. Ada pergeseran makna. Memaknai tentang mbe perkara saq kena dait ndeq. Begitupun dengan-dengan saq ngaji, nggih. Lamun laeq dengan ngaji berbondong-bondong, lamun mangkin be temengat dengan Menemeng lampaq jok Kediri lo ngaji. Hah? Araq. Saq lampaq di kos rum kadu montor. Lamun dengan laeq kan berembe rue, lampaq. Araq dengan Menemeng tu, Datuk Tuan Guru Ibrahim deh. Araq dengan lampaq dengan Menemeng. Nah, ampe-ampe bengkel. Araq laeq dengan berajah jok guru sep leq benduduk. Araq. Lampaq. Laguq nane araq pengajian taing, araq dengan lampaq dengan menemeng leq benduduk. Araq. Ya, karena ada tempatnya di sini. Lamun laeq semangat dengan lalo ngaji. Lamun mangkin, lamun jauhan sekediq lah, kelah kelampaq unin mangkin. Nggih. Ada pergeseran. Ada pengurangan semangat. Tapi alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Di tempat niki banyak majelis-majelis taklim. Ndeq teperlu yaq lalo jok jaoq-jaoq gati. Lamun wah araq leq saq rapet niki. Alhamdulillah. Pelungguh niki orang-orang pilihan Allah. Karena dengan saq sibuk memperbaiki ketikan umat Islam, ketikan ajaran Islam niki sibuk tesedaq siq dengan-dengan. Alhamdulillah. Salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pelungguh sami Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi saq araq leq beliau uswatun hasanah. Araq contoh-contoh yang baik yang bisa diikuti. Ada tuntunan-tuntunan yang baik yang bisa dijadikan pelajaran yang harus diikuti oleh pelungguh sami. Berembe care Rasulullah, maka dipastikan itu adalah kebenaran. Napi basen Rasulullah, maka dipastikan itu adalah kebenaran. Napi saq mune nilai siq Rasulullah, dipastikan itu adalah kebenaran. Berembe care Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langan A sampai Z, mulai tindoq sampai tindoq malik, itu adalah sumber kebenaran. Makanya Allah mengatakan apa? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Araq contoh yang baik yang bisa diikuti oleh seluruh umat manusia, bukan hanya umat Islam. Oleh seluruh umat manusia. Lamun naq mele jari dengan saq solah. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Karena araq konsekuensi bagi dengan-dengan saq pinaq Rasulullah niki jari contoh. Araq hadiah bagi dengan-dengan saq pinaq Rasulullah niki jari tuntunan. Berembe care Rasulullah tindoq, ikutin. Berembe care Rasulullah niki bekelor, medaran, mun ikutin. Berembe care Rasulullah niki A sampai Z, mun ikutin. Araq hadiah langan Allah. Yarjullaha wal yaumal akhir. Sai-sai saq berharap mele bedait kance Allah. Mele bedait kance Allah Taala, Ibu? Mele, sai ndeq mele. Sai-sai saq mele bahagie leq jelo akhirat. Syarat napi? Ikuti tuntunan saq solah niki. Ikuti tuntunan saq solah niki Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lemaq salaq sekeq hadiahan adalah pelungguh sami akan diberikan nikmat bisa memandang wajahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa mendapatkan kenikmatan surga pada hari akhirat. Lamun temah mauq pandang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq. Masya Allah. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lamun temah mauq pandang kenikmatan memandang wajahnya Allah niki, ibu-ibu, dalam riwayat tersebut Nabi, engkah nikmat surga niki pada. Engkah nikmat surga. Sampai-sampai dalam satu riwayat disebut, "Ya Allah, lamun bau cukup pada ndeq wah surga ni." Karena saking nikmatnya ketika kita dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq model dengan bajang, nggih. Araq sopoq istane beleq, balen saq nine nih. Nggih. Laguq dendeq padean Allah kance dengan nine deh. Den bau ka ada yang kesalahan, nggih. Maraq model dengan lalo midang jok balen saq nine. Balen saq nine niki maraq istana, solah permadani menolah. Demen bae bedait kance berayen saq nine niki, mbe lebih nikmat idap? Lebih nikmat bale saq solah niki ape memandang wajahnya yang cantik jelita? Mbe kire-kire Tuan Guru sampai solah idap? Hah? Mandang ruen, wih, ruen kentok, ruen idung, ruen mate, saq jentik saq nine niki. Lebih indah lamun bau jaq dendeq ku hane dakaq-dakaq kele bangket dendeq wah araq bale saq solah ni. Pokok ku mauq engat side, adiq. Tun kan? Ha. Laguq coba sebaliknya. Dateng jok bale saq solah permadani laguq ndeq tekuq. Ai jaq tie ndeq tanu, ndeq tesatu. Isaq nine no kire-kire araq irap nikmat balik saq solah no. Ndeq naraq. Ah, begitulah kiasannya. Lemaq lamun mauq panjang wajahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelihara adab-adab niki. Pelihara adab-adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang bawakan kitab sederhana, kitab kecil. Karena dengan-dengan saq jaga adab, dengan-dengan saq jaga adab, jaga akhlak, sesuai yang menjadi tuntunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang disebutkan, "Wa min fawaidil amal bil adab fid dunya." Di antara kelebihan, faedah dengan-dengan saq menjaga adab tata cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq dunie bedoe kelebihan, leq alam barzakh kubur araq taun bedoe kelebihan, lemaq leq akhirat masih bedoe kelebihan. Leq dunie napi base niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hifdzu minal bala." Sai-sai saq jagaq tata cara adab Rasulullah langan mulai nie tindoq sampai tindoq malik, al-hifdzu minal bala. Yang tejagaq ie langan napi, langan balaq, langan cobe, langan ujian yang tejagaq. Yang tepelihara. Yang tepelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun tejagaq adab-adab niki. Niki penting. Sai mele mauq balaq, Ibu? Ndeq naraq dengan mele mauq balaq. Ndeq naraq dengan mele mauq ujian. Ndeq naraq dengan mele mauq segala sesuatu yang tidak diinginkan laguq terjadi tebeng jok ie. Makanya di dalam salah satu doa, para ulama mengajarkan tiang pelungguh sami lamun bedoa no, ndaq lupaq doa afiat, ndaq doa sehat doang. Laguq doa afiat. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Eh, Neneq Kaji, tiang tunas sehat dan afiat. Ya kembeq? Karena lamun rezeki niki mun wah afiat, maka solah jarin. Kanak-kanak saq afiat, kanak niki solah jarin. Senine-senine saq afiat, senine niki senine saq solah jarin. Semame-semame saq afiat, niki solah jarin. Karena napi? Lamun tegirang lupaq doa afiat niki, terkadang Allah mengabulkan doa yang kita inginkan, tapi dicabutnya doa yang lain. Atau dicabutnya nikmat yang lain. Misal, maraq niki contoh masih nggih. Araq sopoq dengan, araq sopoq dengan, "Ya Allah," une. "Aku ndeq lueq dose ke Allah." Mene kaq lueq dose ke Allah, munas kemelet ke jari dengan solah. Kemelet adeq saq zikir, ya Allah, tao zikir, pacu ngaji, pacu sembahyang. Itu yang dia doakan. Sedangkan manusia niki sedang berkubang dengan perbuatan dose. Ye doang unin bedoa dengan niki. Akhirnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekabulan doa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyengkon oleq-oleq niki, tak unin niki belanggaran dengan niki. Belanggaran, akhir dengan sebab belanggaran niki mun ndeq tao belalu begawe, gawean. Karena sebab niki pun, "Ya Allah, iye wah ente muji ke Allah, nane jaq kerajin lalo ngaji. Nane jaq kerajin sembahyang, iye wah langam, iye langam napi, langam tegur," une. Ah, Allah kabulkan nggak doanya ibu? Tekabulan ndeq doa baruq ibu niki? Tekabulan siq Allah Ta'ala, adeq saq rajin ngaji, adeq saq rajin sembahyang, adeq saq rajin zikir, laguq telang nikmat saq lain. Napi telang? Cekok kan baruq niniq pacu. Ketuju kebelanggaran buq iniq pacu ngaji sembahyang. Uni, lueq dengan saq meno. Ketuju, kerugi, rugi, lamun kade rugi, jaq paq, meno. Ye kembeq? Ndeq naraq nikmat afiat, tetelangan. Allah kabulkan nikmat yang satu, tapi dihilangkan nikmat yang lain. Itu maksud. Araq sopoq dengan melet bedoe, "Ya Allah, mudah bedoe anak saq solah." Itu bagus doa niki. Ye bagus doa anak saq solah niki. Laguq lupaq, tok, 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 bedoe anak saq solah. Oh, blek, niki kemati semame. Akhir napi? Tekabulan doa laguq telang nikmat saq lain. Makanya bedoa lamun tebeng nikmat, adeq nikmat saq afiat. Sempurne tanpa pengurangan nikmat saq lain. Nah, ye kene niki salah satu bahasa para ulama, pelungguh sami lamun berdoa, "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhir." Ande maq tebeng rezeki, ande maq tebeng bale saq solah, bale saq afiat. Laun ini bale solah beploh pun mate anak. Tebeng jaq bale saq solah laguq mate anak. Mele sama apa noh? Ndeq temele. Lebih itu mele beri bale. Ye lupaq doa saq afiat. Jelas ni, Bu? Saq kedue niki napi kelebihan dengan-dengan saq jage adab niki, bareng mudah saq ibu nyampe tu waktu. Nggih. Saq kedue napi dengan-dengan saq jage adab care Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziyadatul rizqi. Teromboq rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh mun tetu-tetu niki laguq nggih. Lamun taq bile jujur lueq mun tetinggalin memang. Lamun sallallahu alaihi wasallam, berembe care adab niki? Bilang minggu terus Al-Mukarram niki ngaji hadis. Jagaq napi saq mun sampean siq pare dane-dane saq para tuan guru niki. Amalan napi saq mun sampean siq dane-dane para tuan guru niki. Maka insyaallah ziyadatul rizq. Ya, teromboq rezeki. Ma huwa rizqu, ibu-ibu? Mbe aran rezeki? Rezeki jangan dipandang hanya bahwa saq beaq lueq, enggaq sin paran rezeki. Demen kurang saq beaq ni jaq kurang rezeki sin paran. Napi rezeki niki rezeki saq paling mahal ni, Bu? Napi rezeki saq paling mahal? Nikmat sehat. Rezeki saq paling mahal, nikmat saq paling mahal tebit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah rezeki nyawe, Ibu. Rezekinya nyawe. Bilang amaq sehat menjara nyawe. Nggih. Bilang amaq sugih begawe napa menjara nyawe. Bilangan nyawe niki tetitip siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Maka syukur beleq-beleq pelungguh sami tebeng nyawe. Nah, araq aran zikir-zikir nyawe dan segala macem. Maka niki penting. Pelungguh sami, lamun tuah tebeng rezeki saq solah niki harus dijaga. Jaga nyawe niki pacu-pacu. Karena lamun wah telang nyawe niki ndeq langan temaliq tao lalo ngaji, ndeq tao zikir, ndeq tao sembahyang, ndeq tao besedekah, yang telang nyawe. Nggih. Jelas mahal ndeq nyawe jarin. Mahal ni ibu-ibu, nggih. Jari mbe rezeki malik saq lain, araq anak saq sehat, semame saq solah, semame senine saq pacu bekti, tetangge saq solah, tenang care ibadah, nikmat idap sembahyang. Niki semua hakikatnya apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki semuanya adalah rizki. Malahan basen para ulama, rizki yang paling rendah niki adalah kepeng, nggih. Laguq anehnya manusia sin paran rizki saq paling beleq, paling solah niki adalah kepeng. Padahal lamun araq kepeng sebale bae laguq lamun sakit ndeq tao lampaq, mben ambeien, mben wasir, mben jantungan, nggih, mben darah manis aran. Oh, kencing manis malik aran, nggih. Ape gunen kepeng saq sebale ni lamun tebeng sane, Ibu? Hah? Kepeng sebale laguq mben cekok, mben gula darah, mben ambeien, mben segale nang tebeng penyakit araq nikmat kepeng no. Berarti nikmat saq aran kepeng bedoen bates. Ya, nikmat saq aran kepeng bedoen bates. Butuh siq kepeng, laguq kepeng bukan satu-satunya rizki. Rizki saq paling mahal niki setelah nyawe, sama araq base baruq niki aran sehat. Lamun ndeq sehat, berembe temaq lalo ngaji. Lamun ndeq sehat, berembe temaq layani semame mun lariq malik. Nggih. Saq ketelu niki kelebihan wa ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan-dengan saq jage adab care Rasulullah, insyaallah sendeqman meninggal dunie, ie teican rizki, teican nikmat, bedait mimpi bareng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe care nyejaga adab tata cara niki. Dengan cara mudu, cara tindoq, cara tebekelor, cara tebetangkung, semua punya adab. Sudah dijelaskan oleh para alim, para ulama. Niki leq dunia. Ndeqman leq alam barzah, al-aman minal azab. Di alam kubur dengan-dengan saq jaga adab tata cara Rasulullah, jaminan pasti na aman leq alam barzah. Araq masih dalam akhirat. Leq jelo akhirat, lemaq sai dengan-dengan saq jaga adab kance tata cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lemaq al-qurbu minan nabi wa dukhulul jannati ma'an nabi. Sai ndeq mele maraq niki. Lemaq dengan-dengan saq jaga adab niki rapet bareng Rasulullah. Berembe ente mele rapet kance Rasulullah, ndeq mele ikuti care Rasulullah. Berembe ente yaq tame surga bareng Rasulullah, tata cara Rasulullah ndeq tuah ikuti. Mbe langan teboyaq niki, langan pengajian saq maraq niki. Langan apa saq mun sampean siq para dane-dane, para tuan guru. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tite selapuqan mauq tao jaga adab tata cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye lueq niki adab. Ye lueq gati adab. Cuma sekediq yaq sampean nggih. Mudah-mudahan cukup waktu. Di antara salah sekeq adab, karena niki tetep tegawe di tempat niki nggih. Tetep tebergaul tiang pelungguh sami. Araq due yang tiang bisa sampaikan. Lamun cukup masih araq waktu keromboq malik. Saq pertame, adab teleq majlis saq maraq niki. Perlu niki. Kance adab ngeraos. Ngeraos kance batur. Girang laun niki dengan-dengan niki girang offside laun nggih. Girang offside masalah ngeraos dengan wah nine telu empat lime saling butuh boleh tibaan. Aneh jujur-jujur ibu, ketika kacem telu empat lime kumpul leq bucun bale. Eh, kesalahun tuan guru ne baru, bapak apa, bapak ni mun sampean. Apa pertama? Ni, ni, ni. Araq dengan kena mana? Apa ni lemplai? Eh, no, tu lemplai. Padahal bahaya niki, Bu. Salasun, salasun bahasa Rasulullah, ya. La tustajabu da'watuhum, bahasa. Telu dengan saq ndeq terima, nah, ndeq terima dosa, no, ni bahaya. Ndeq terima hebat, pelungguh sami, ya. Lamun meno jaq mele, berembe ilmu, nah, ndeq terima dosa, mele ka bedosa tiang. Nggih. Telu dengan saq ndeq teterima doe, nggih. Kaq dose. Ndeq lamun araq ilmu mene ke pelajahan mukarrar, bareng-bareng bedose itu kan. Demi lampaq jok Allah Taala, saya tidak terima dosa anda. Allah Taala kan demen, kan. Nggih. Salah sekeq niki adalah akilul haram. Dengan-dengan saq memakan harta saq haram. Ndeq teterima doe semaraq niki, Bu. Nggih. Wa muktsirul ghibati. Dengan-dengan saq pacu istiqomah. Ha. Pacu istiqomah raos dengan. Nggih. Ndeq teterima niki, nggih. Dan saq terakhir niki dengan-dengan saq napi, alladzina fi qulubihim ghillun wa hasad. Dengan-dengan saq bedowe ate angen girang dendem kance girang talon ate. Ndaq bae engat nikmat batur pelungguh talon ate. Ndaq bae engat semame dengan lebih ganteng, bedowe engat semame meruan belate, bu talon ate, ya. Ndeq tekanggo niki, syukuri jelekmu adalah sabarku. Ingesku adalah syukurmu. Kakak kan dedue temu surga, jadi enggak. Jeleknya kakak adalah sabarku, ya. Cantiknya aku adalah syukurmu, kakak. Kan pade temu dedue temu pahale, meno kan? Jelas niki nggih? Ndaq girang napi baru iri hati siq nikmat batur ndeq ganggu nggih. Berembe-rembe purwe dane bu engat leq diriq bae. Ndaq girang masih girang dendem demi saq tepemudiq. Ba sekali anu bedendem lemaq muk ndeq pemudiq. Maraq saq dengan saq dendem niki. Wah kebedengah tiang jamaah bedendem. Pokok aku samping ke mati, sampai lah, tapi akhirat ndeq kama apa, nun, aku masih dendem siq care, nun, maraq ni yang ngepek gumi dait langit. Nggih. Makane yang ngepek, nah, den bau niki. Dengan-dengan saq maraq niki, pertame baruq dengan-dengan saq kaken barang haram. Dengan kuat raos dengan. Dengan saq girang dendem kance talon ati niki ndeq naq teterimaq dose malik ni. Ndeq naq teterimaq iye kena ibu bahaye saq niki soal. Okey. Ndeq naq teterimaq angkaq iye terkadang mungkin, ya Allah, mangkaq boleh terimaq doe. Kelagu rajin bilang bucu raos dengan lasing. Boleh meh terimaq doe. Adeq saq bagus maraq niki. Boleh meh, ya Allah, mangkaq aku dikene dengan sugih-sugih. Ya Allah, mangkaq aku dike barang mene-mene. Ndeq bau ingat nikmat batur sekediq, Bu, ye, Bu. Lelah berangen, Bu, ye, susah. Maka niki penting untuk tiang sampaikan. Saq pertame, napi adab majlis pelungguh sami saq maraq niki? Nggih, saq pertame, ilqa'us salam wal isti'dzan 'inda dukhul. Ucapan salam, Ibu. Baru salam, saya salam baru ti. Kalau assalamualaikum, munin baru ti. Atau nyender terus-terus bae boyaq saq tempat. Lebih afdal ucapkan salam, nggih. Kance lamun araq misal kance tunas izin, bawang ketame niki Tuan Guru, adeq saq juluan, nggih, sila, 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 sila. Adab dengan bermajlis, pertame ucapkan salam. Nggih, dendeq maraq Abu Lahab saq laeq. Abu Lahab param jari ngaji kance Rasulullah, mamun ngaji ni Abu Lahab nu laeq. Ngaji ni Abu Lahab laguq ie ngaji tedoq tedoq, ndeq bani tetah, mbe tan tedoq ngaji Abu Lahab. Tu bucu tak boleh mudi tah. Nggih. Para sahabat laeq Rasulullah ketika mengajarkan para sahabat maraq niki, Rasulullah araq leq julu, sahabat leq maraq niki. Abu Lahab mbe taoq? Mun maraq model nani jaq balen dengan speaker. Balen dengan speaker. Ye demen Abu Lahab no dengan pengajian Rasulullah. Laguq sengaq saq wah gengsi. Iye penyakit ati gengsi niki. Gara-gara niki tempat panas, Tuan Guru bu gengsi, mele lalo ngaji. Oh, aku jaq biase nasi, wah, kenjaq beton ini, panas misalnya. Ndeq bagus. Saq kedue, al-julus haitsu yantahi bikal majlis. Ya. Lamun wah memang penoq leq julu, ndaq bedesekan mele pelungguh deket paling julu, embe saq taon kosong, iye taon tokol. Misal penoq leq ti ngalahan, pelungguh harus baris penoq baris kedue, ngalahan, dendeq pade baris ketelu. Dendeq pelungguh saq pagah, ben pagah, ben toaq malik. Ya. Iye, mun saq pagah bu inges, kadang mun tak ingat leq julu kan. Pagah ben toaq malik. Ya. Oi, meneq selak ngan leq julu. Mangkaq meneq, aku biase te taoq kalangan sas taun yang lalu te taoq pun. Laguq wah tejulu. Lamun bau jaq ambil seengkah terus berbaris maraq niki. Ite tate care adab dengan bermajlis. Kemudian at-tausi'atu fil majlis. Napi at-tausi'ah fil majlis? Ndaq masih beleq lalo entan besile maraq pelungguh ngepek aula niki. Nggih. Mun bau ya beng langan batur. Lamun memungkinkan masih tisiq siq batur saq lain isiq. Dendeq bune entan ye mun mesaq nah, takut balik niraq langan ya. Jarin at-tausi'ah fil majlis min sunnatil al-majalis. Kita berluas-luas di majlis niki, beng batur langan saq lain, lamun memungkinkan batur ya bau tokol malik, ya suruq tokol leq te. Mun mungkinkan niki bagian daripada adab dengan saq bermajlis, nggih. Saq ketelu, saq keselanjutnya, saq penting, hifdzu asraril majlis. Jage rahasie majlis, Ibu. Karena napi basen Rasulullah, "Al-majlisu bil amanah." Majlis itu tempat tak dengan jauh amanah. Ye kembe Rasulullah bebase, "Al-hifdzu asraril majlis." Jagaq rahasie majlis. Napi saq tajah leq niki, saq aran majlis niki, Bu, aran ite pade manusie, iniq laun salaq, iniq laun lupaq. Sepinter-pinter tuan guru, sepinter-pinter para al-mukarramun menyampaiang, iniq doang laun saq aran kepleset lidah. Iniq doang salaq mun Sampean aran sifat manusia, ndeq napaq Rasulullah saq menyampaian ini. Maraq tiang ndeq kapaq Rasulullah, ndeq kapaq maksum tiang. Ini ke masih salaq amat sampean. Jaga haibatul majlis. Jaga wibawa majlis niki. Jaga wibawa ilmu. Di mana orang menuntut ilmu, dijaga kewibawaannya. Deme, dendeq saq laun, ndeq jaga rahasia-rahasia lima aja. Deme saq laun tuan guru nagaq Napi agak ngandut ruen tuan guru, naton ndeq lucu tuan guru. Ie mun raos leq luah. Ah, ndeq kedemen aku majlis seno, tuan guru ndeq ite ngandut tu ni. Ye. Ndeq jagaq rahasie di kembe no. Ah, ie wah ndeq majlis no ngandut isiq tuan guru no ni. Berarti berembe, ah, ie wah ya. Kurang demen saq lemaq saq no, saq nengkak-nengkak no teboyaq ni. Ndeq jagaq rahasie majlis. Jagaq rahasie, mun pelungguh tetanye laun leq bale, berembe majlis Darun Najah? Mumtaz, alhamdulillah, bagus. Muni bebaraq, nggih. Ndeq melaun, berembe majlis tu? Hei, kepanas, no ni. Jagaq rahasie majlis, lamun araq taun kurang-kurang majlis niki saling jagaq. Niki adep Rasulullah al-majlisu bil amanah. Majlis no tempat amanah. Jagaq. Lamun araq misal napi, ruan kekurangan-kekurangan leq majlis niki, sampunan ceritaqne jok luah. Am ceritaq kelengian majlis niki pun tidak akan menyelesaikan masalah. Saq paling bagus napi? Doean. Bantun majlis niki, mbe menuntut ilmu, mbe boyaq teboyaqan tuan guru, mbe meraos malik. Mun saq raos saq solah, saq dengi. Maka saq selanjutnya adalah hifdzu asraril majlis. Jagaq rahasie-rahasie majlis tu lamun araq sesuatu saq kurang sempurne ruen, saq aran sifat manusie. Pelungguh mbe masih kejagaq rahasie mun kurang-kurang ruen kincu, menolah. Nggih, lamun ruen-ruen kurang deneman mandi, ya kejagaq, ndeq ceritaq mejuk majlis saq lain masih. Berembe tu majlis Darun Najah, kene. Ai, toaq-toaq doang, ndeq inges-inges. Ndeq kape becerite kene meno kah? Jagaq, oh, berembe majlis Darun Najah. Ai, calon bidadari doang isin tu. Ayu ni tu, lagi saq solah ye. Calon bidadari doang isin tu. Ye inges-inges doang lemaq leq akhirat. Ye inges-inges doang. Ye, alhamdulillah. Kemudian selanjutnya, al-infiradu bil hadis, den kanggo majlis-majlis. Tahu mungkin al-infiradu bil hadis? Raos mesaq. Nggih. Fokus, ndak ngeraos bae mesaq. Ndak ngeraos mesaq, al-infiradu bil hadis. Laun terkadang ini masih laun batur saq sebelah niki tersinggung. Ngeraos, salon ngilang-ngilang, teparan ite laun. Atau pelungguh sami salon ngeraos, mesaq-mesaq. Curiga kele pelungguh, ape mun raosne ye komat kamit ye pelewasan geger ape-ape ni kemane kan. Jadi niki selanjutnya. Kemudian adamut tanaji, idza kuntum tsalatsatin fala yatanaja itsnan dunal akhar. Jari, ndaq girang raos kance due. Bodekan misal kance telu misal niki bekumpul. Kance due bae ngeraos saq sekeqne mun adeqan. Misal niki leq kumpul kance telu ngeraos leq majelis, pun kembe. Saq sekeq niki jaq pun cuekan kance telu. Raos senggitaq lurun musuhin dengan. Ndeq tekanggo. Masih pelungguh sami misal saq barisan saq kedue niki. Ai ngeraos, saq due saq niki jaq mun adeqan, ngangaq. Ya, sedi due disapa. Sebelum kabar, nah, alhamdulillah. Pire bayi mangkin? Oh, nggih, wah 10, ya kan? Oh, alhamdulillah, salam, assalamualaikum, pire berembe kabar, Dina? Oh, alhamdulillah, inges, due denane. Oh, nggih, aku kesuka skincare ni kan. Saling sapa. Saq julu masih besalam, nggih. Saq mudi masih salam. Kan tercipta saling kekeluargaan. Ndaq saq khususan diriq meno, no, be kance mbok samping dengan lawan ngeraos. Senggitaq ruen ndeq tecuekan, ndeq tesembel. Pelungguh berembe iram tecuekan, Ibu? Berembe iram tecuekan? Sakit idap tecuekan, maraq ite teparat jari musuh, araq salaq ndeq bagus. Kecuali majelis tetep ndeq tekanggo saq aran at-tanaji. Kemudian napi Lamun teleq majlis, lamun wah selesai, doa niki masyhur. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sunnah telu kali, tsalatsa marrat. Nih, dikarat di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Sunnah telu kali. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekali masih dengan kembe-kembe laguq lebih bagus telu kali. Napi niki? Buat tesuruq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca subhanakallahumma ila akhirih. Basen Rasulullah, lamun majlis niki sendeqman berpisah, pengajian, ndeq napa leq pengajian niki doang, nggih. Leq majlis saq kance lime leq bucun bale masih baun, nggih. Misal pelungguh niki berkumpul leq luah kance lime ibu-ibu, wah, saq mungkin keselio raos dengan. Den bagus dengan raos dengan. Alhamdulillah tulak cerita masalah pakan. Malik raos dengan malik. Den bagus terus tulak istighfar. Ini tersalah. Nah, lalu selesai lemaq terlantar rapat anu bucun bale ni misalnya. Nah, mun majak tebedua juluq, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Niki ndeq napa majlis taklim sama niki. Ketika berkumpul bareng-bareng. Napi niki kafarah basen Rasulullah. Dengan-dengan saq baca doa niki sendeqman berpisah, lamun araq kata-kata saq ndeq sengaja buye salaq. Lamun araq perkataan, perbuatan saq salaq mun gaweq ketika bermajlis no. Misal tiang baruq niki araq kata-kata saq pinaq pelungguh sami mungkin tersinggung. Nggih. Atau araq kata-kata tiang yang memang tidak sesuai dengan sunnah Rasulullah, atau istilahnya tiang salaq, mungko baca doa niki telu kali, maka ia jadi kafarah. Maka ia jadi tebusan. Ndeq tanggap jadi salaq. Ndeq tanggap jadi dosa siq malaikat. Demi tecatat siq malaikat. Subhanakallahumma bihamdika. Oh, burung tangkat kolam niki jari. Burung ia tanggap jadi pegawean saq salaq. Leq majlis taklim, leq majlis musyawarah, leq acara perkumpulan, leq pelungguh sami perkumpulan, leq keluarga. Setiap dengan saq berkumpul, berkumpul perkumpulan yang baik deh. Dia perkumpulan dengan nyadek ya. Ya. Nike main koncrang, tau, melentang wah lepas 100.000 kalah. Ah, lemaq malik main anu, main koncrang ada. Tebedua juluq, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Maka baca subhanakallah, ya unin tuan guru terampunin dosa baca sano ni. Salaq zalim barang saq niki. Dan ia taun tetoloq. Lamun pada kumpul, pada nyadek, inem tuak lah. Kan pegawean saq salaq niki. Oh, unin tuan guru langan mik no jelas, unin kedengah langan tuan rubin unin. Lamun araq perkumpulan, mun tebaca doa subhanakallah sampai terakhir no, ia jadi kafarah nengkah titung dosa. Mun meno jaq tebaca doa sedeq teman sedeq nengkah tenyadek pun. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bukan demen ke aku paling julu kami nyadek lamun nak bau jaq. Ndeq ni ie pegawean saq solah, ie kene, kada saling salah paham. Nggih. Pelungguh melamun-lamun bekecimol, lueq kance, lueq kance, mun majlis maraq niki bekecimol. Mun tebaca doa juluq, gagah bekecimol, ada ditampunin. Oh, jelas tu. Dosa ini pada perkara yang dibolehkan atau minimal perkara yang disunnahkan atau ada perintah daripada syariat. Lamun tewah bepisah, sunnah kita baca doa niki. Jelas ni, ibu-ibu? Ha, sampai asar itu suruh baru. Kemudian selanjutnya, adab teng raos. Penting masih niki jaga biwih niki. Nggih. Adab teng raos. Napi ada adabul kalami wal muhadatsah. Adab teng raos, saling bercengkrama kance batur. Napi pertama, al mukhatabatu ala qadril fahmi. Ada Rasulullah Nabi berbahasa, "Hadditsun nas bima ya'rifun. Atuhibbuna an yukadziballah wa rasuluh?" Lamun tepade ngeraos, lamun tepade khotbah, lamun tepidato, nggih, lamun pengajian, lamun penyampaian sesuatu jok batur, saq sesuai kance napi kadar kemampuan, nggih. Dendeq laun-laun. Niki ibu-ibu, bapak-bapak masih dengan awam. Laguq keber pengeraos sampai langit kepituq. Ndeqman cocok masa niki. Saq biase-biase teraos. Berembe care tuduq. Lah, kecuali wah tamat maraq Al-Mukarram niki, bau berajah care keber mangkin. Nggih. Wah tamat niki perajahan syariat, wah pamat fikih, wah bagus, silahkan ke makom yang lebih tinggi lagi. Jadi, lamun ngeraos niki sesuai kance kemampuan, ndaq sampai, ya, apa yang kita sampaikan niki laun jamaah ndeqn paham, berbahaya. Karena Rasulullah napi base, lamun ngeraos, lamun menjelasan, pengajian, lamun bau ya care sesuai kance kemampuan. Soal lamun dengan niki ndeq mampu, ndeqn paham, ndeqn jelas, ndeqn ngerti, bisa jadi berbalik. Bukan mendapatkan pujian, laguq dapat hinaan, dapat cacian. Laun ndeq bahas laun, ndeq perlu, ndeq naraq, ndeq naraq, wah, dengan saq terlalu tinggi niki. Ndeq naraq kenen dengan sembahyang, am kembe sembah tembok, segale macem ngono, nggih. Oh, dengan-dengan saq baruq bedengah, oh, bahaye. Nggih. Oh, mule jaq entah sembahyang ngono, dengan awam laun, nggih. Laguq lamun ah makom, wah, bagus. Sembahyang niki wah rajin. Nggih, zikir niki wah rajin. Adab-adab akhlak Rasulullah niki wah bagus. Harus ditinggikan lagi. Harus ditinggikan lagi. Oh, adeq saq bebuaq sembahyang, wah rajin sembahyang. Adeq saq bebuaq sembahyang menentan. Karena lamun ndeq meni, ndeq naraq kenen sembahyang, baruq kenaq papan saq nu. Dembe jelasan tentang ndeq naraq kenen sembahyang, tiba dengan saq baruq berajah sembahyang. Burung mele sembahyang lah, nggih. Jelas, Ibu? Saq kedue, lamun teng raos niki napi, "Qul khairan au usmut." Nggih. Lamun tepade ngeraos bareng batur, bareng sahabat, bareng tetangga, bareng siapapun, lamun teng raos, raos saq solah-solah, Ibu, nggih. Lamun ndeq tao ngeraos, raos barang saq solah, perkataan saq solah, nasihat saq solah, teduq siq riaq. Teduq, nggih. Ndaq ngeraos. Lamun solah jaq alhamdulillah. Lamun ndeq solah jaq teduq siq riaq. Lamun ndeq naraq, misalnya, malik kembali raos lengi, tinggalkan tempat majlis itu. Iya. Karena napi, setiap sesuatu yang sudah keluar dari mulut kita pasti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini sudah, "Qul khairan au usmut." Katakan yang baik, kemudian mampu pegawean kata-kata yang baik, oh, sudah teduq lebih bagus. Karena teduq dengan saq beriman niki juga ibadah. Tapi tidak semua niki harus teduq. Nggih. Ndeq selapuq harus teduq. Ndeq pada segala sesuatu tu harus teduq selapuq. Ndeq. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, "Sukutul alim syayyinun wa kalamuhu zayyin. Wa kalamuhu zainun." Walakin sebaliknya, "Kalamul jahil syainun wa sukutuhu zainun." Nah, niki penting. Sukutul alim syainun. Diamnya orang-orang alim niki adalah aib. Tawaduq laloq Tuan Guru Nizam. Wih, semedi puluk dalam kamar. Engkah mele buat pengajian. Beliau orang berilmu, harus disampaikan kebenaran itu. Walaupun 1001 orang yang memusuhi. Harus disampaikan amanah ilmunya Rasulullah. Sukutul alim syainun. Diamnya orang-orang alim itu adalah aib. Ndak boleh diam. Sampaikan kebenaran ini selama masih bisa kita sampaikan. Sedeq manti luka aja ya. Apa-apa nuni dengan kembe terserah, no. Wa kalamuhu zainun. Bahasa. Lamun dengan alim niki berbicara, niki adalah perhiasan. Langan lamun dengan alim niki adalah, lamun ngeraos dengan alim niki adalah perhiasan. Udah. Yang pilih jadi dengan saq peneduq atau dengan saq ngeraos sesuatu saq solah, menyampaikan dengan saq solah, ya sudah. Saya lebih baik menjadi orang yang zain. Saya lebih bagus menjadi perhiasan yang mampu menghiasi tempat niki menjadi indah daripada terus diam, diam, diam. Karena amanah menyampaikan kebenaran niki berada di pundak para ulama. Karena ulama niki adalah warasatul anbiya. Ulama niki adalah pewaris para nabi. Maka bagaimana Nabi dulu menyampaikan kebenaran ini secara langsung, begitupun dengan alim ulama mangkin harus menyampaikan kebenaran itu dengan segala resiko. Sukutul alim syainun wa kalamuhu zain. Diamnya orang-orang yang berilmu itu adalah aib, sedangkan berbicaranya orang-orang yang berilmu adalah perhiasan. Maka napi kesimpulan, sampaikan sudah. Laguq sebaliknya, nah, mangkin girang kebalik. Wa kalamul jahil syainun wa sukutuhu zainun. Ngeraos dengan-dengan jahil niki aib. Nah, mangkin media sosial, nggih. Selapuq bau jari tuan guru, nggih. Di media sosial selapuq jari tuan guru, padahal baru ngaji ada sekali di tempat niki. Wis langsung jari tuan guru selapuqan. Nah, kalau niki kan beredar niki video-video yang tidak jelas, yang belum tahu hukum berbicara tentang hukum, yang belum tahu syariat berbicara tentang syariat, yang belum tahu tentang ilmu hakikat berbicara tentang hakikat, yang belum tahu tentang ilmu makrifat berbicara tentang makrifat, yang tidak boleh harus disampaikan oleh seorang yang bermakrifat disampaikan. Ya, karena itu fitnahan. Akan tetapi berbicaranya dengan jahil niki adalah syain. Pelungguh sami lamun dengan-dengan jahil, lamun dengan-dengan bodoh, jadi lebih bagus teduq syariat, nggih. Lebih bagus teduq. Nah, maraq pelungguh sami lamun araq teduq syariat. Lebih baik tanyakan kepada tuan guru. Wa sukutuhu zain. Sedangkan diamnya orang-orang jahil niki adalah perhiasan. Maka pelungguh sami harus tetap menjadi perhiasan. Dengan-dengan awam harus menjadi perhiasan. Dengan-dengan saq jahil yang masih belum menguasai tentang syariat niki secara sempurna harus menjadi perhiasan. Perhiasannya orang-orang jahil itu adalah diam. Aibnya orang-orang jahil itu adalah lueq raos. Ambil tepilih mangkin. Jadi orang yang pendiam atau dengan saq girang raos. Nah, diam. Laun niki tugas para tuan guru niki yang menyampaikan kebenaran itu. Terus berembe fungsin. Qulil haqqa walau kana murran. Biasa ni jadi dalil dengan-dengan niki, nggih. Oh, kali ya unin Nabi unin. Qulil haqq walau kana murran unin. Sampaikan kebenaran itu walaupun pahit unin. Atau misalnya, walaupun satu huruf sampaikan. Loh, saya ini sedang menjalankan perintah Allah dan Rasulnya. Walaupun satu huruf kebenaran itu disampaikan. Bukan tempatnya. Menyampaikan tentang kebenaran Islam niki, menyampaikan tentang ajaran syariat niki secara sempurna, tetap itu menjadi tugasnya para ulama. Sedangkan menyampaikan sesuatu walaupun satu huruf adalah pada kadar kemampuan pelungguh sami. Tidak boleh kemudian membicarakan pada sesuatu yang bukan menjadi kemampuan. Jelas nih, Bu? Alhamdulillah. Kemudian, berembe adab yang selanjutnya, ya. Al-bad'u bis salam qabla al-kalam wa khususan fil jawwal. Bahasa niki, ya. Mulai juluan ucapan salam. Nggih, sediq teman raos. Tet, tunin HP. Tunin langsung. Mesti ketika ada HP, apa pertama? Assalamualaikum, mun itu barak. Oh, nggih, napi niki tunas? Meniki, niki, niki. Dendeq langsung, kocok langsung to the point, ngono dah. Nggih. Kecuali saat melawan dengan ngeraos dengan bali, jadi dendeq seno. Misal dia girang telepon siq dengan bali, dia tahu kena assalamualaikum. Selamat pagi Tuan Guru, oh, kan? Selamat pagi sudah mau nanti ya. Assalamualaikum Tuan Guru, dan waalaikum, mau langsung kan. Waalaikum itu bada. Nah, iki lamun tata cara sama rak niki. Kemudian tarkul jidal wa in kana muhiqqan. Caret niki ketika berbicara, lamun debat kusir maksudnya niki nggih. Meninggalkan debat kusir walaupun kita dalam keadaan benar. Lamun araq debat-debat, dia nyaraq milih kenaq, dia nyaraq milih salaq jauh. Sidan terlalu pelai. Demak sejadah tolek ulang oleh. Nggih. Mun debat yang hidup, yang memang benar mau mencari yang benar, dan salah ya salah ya silahkan. Lamun, lamun wah debat, debat kusir tidak mau kalah, tidak mau menang, ya sudah. Lebih baik ditinggalkan. Soal bahasa Imam Syafi'i, lamun, lamun keberdebat kali dengan alim, kali dengan sabar ilmu jadi kuah kalah. Lamun, lamun keberdebat kali dengan bodoh pasti pasti kalah, bahasane Imam Asy-Syafi'i. Kemudian napi? Al-insat lil mutakallim. Niki yang banyak terjadi. Ndaq girang potong raos dengan. Nggih. Ndaq girang potong raos, no, niken berbicara batu, langsung dia mele ngeraos. Selesaikan. Selesaikan batur niki ngeraos dulu, selesai, setelah itu baru dijawab. Tidak boleh memotong pembicaraan orang. Niki adab. Dan yang terakhir, nggih. I'adatul kalam al-muhim wa tikraruh. Lamun ngeraos kance batur, nggih. Lamun ngeraos kance sai-sai, lamun kurang paham, sebaiknya diulangi. Ndaq sampai raos besekeq-sekeq ndeqn paham dengan. Jadi, ibu tanya baru, "Paham, Ibu?" "Paham," ngene kan. "Jelas nih, Bu?" "Jelas." Adeq saq ndeq laun, "Kengoneq Tuan Guru niki ngeraos? Kengoneq Tuan Guru niki berbicara buat pengajian? Araq tong paham?" Ndeq naraq, oh, nih. Ah, bahaya saq maraq niki. Ndak apa-apa pelungguh sami ketika tiang menyampaikan, ketika beliau menyampaikan, araq taon titik kalimat, "Nampure Tuan Guru sampun baru pelungguh sampaikan masalah niki. Tiang ada tiang mau tanyakan, ndeqman jelas menurut tiang niki kalimat pelungguh saq maraq niki, tunas disempurnakan, tunas diulangi, tunas diperbaiki. Tiang biar tiang bener-bener mangkin ketika pelungguh menjelaskan, tiang paham dan tiang akan amalkan apa yang pelungguh akan sampaikan." Oh, nggih, pasti Tuan Guru Nizam akan menyampaikan kembali. Atau pelungguh tanya tiang, pasti insya Allah lamun kemampu, pasti engkah jawab. Jelas niki, Bu? Nah, enggak nengkah tenggih. Lemaq temalik. Ane-ane asar wah mangkin niki. Baru niki asar wah, kengkah doang, suruh kengkah, ya kengkah. Nggih. Nggih, pas wah niki, pas, ya. Lemaq malik, nggih. Lemaq temalik. Kalau tuan guru, tuan guru saq lain, nggih. Jadi insyaallah apa yang tiang sampaikan ini mudah-mudahan bermanfaat, nggih. Apa yang tiang sampaikan niki mudah-mudahan niki mendapatkan rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Tiang pelungguh sami, kehadiran pelungguh sami di tempat niki juga mudah-mudahan mendapatkan rahmat dan ridhonya Allah dan pelungguh menjadi bekal ibadah kita nanti untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampun niki yang tiang bisa sampaikan, mudah-mudahan niki bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة.